İyi günler arkadaşlar. Bugün öksürük için kesin çözüm, boğaz ağrısı ve öksürük için kesin bir çözüm olan pekmezle zencefil, bir de limon kürümüzü yapıyoruz. Yarım limon, 2 yemek kaşığı sadece tatlı 2 yemek kaşığı pekmez, bir çay kaşığı toz zencefil, şöyle birkaç damla limon, kış aylarının geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Bu tarif bir hafta kullanımda öksürüğünüzü, boğaz ağrınızı tamamen geçirecek. Kesin denenmiş bir çözümdür. Sizler de dener, yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Sadece bu şekilde sabah aç karnına da kullanabilirsiniz. Yine akşamda bu kadarı içmeniz yeterli olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hayırlı akşamlar diliyorum.